Чӑваш Республикине инвестицисем илӗртмелли, бизнеса пулӑшмалли майсене паян Михаил Игнатьев вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацийӗн тӗп директорӗпе тата правлени председателӗпе Александр Браверманпа сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынна, ӗҫченсен ӑс-тӑнне аталантарма хывнӑ мул инновациллӗ пахалӑхлӑ продукци кӑларма укҫа хывнипе танах. Республикӑра ку енӗпе уйрӑмах электротехника кластерӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулин те ку предприятисем производство хӑватне ӳстерме май тупаҫҫӗ. Siemens, Toshiba, Schneider Electric тата ытти пысӑк компанисемпе танлашма пултараҫҫӗ. Пӗчӗк бизнеса патшалӑх корпорацийӗсен заказӗсемпе тивӗҫтерни самай пысӑк пулӑшу кӳрӗччӗ. Александр Браверман ку енӗпе мӗнле ҫитменлӗхсем пуррине тӗпчеме тӗллев лартнине каларӗ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри экономика министрӗн ҫумӗпе Олег Фомичев статс-секретарьпе тӗл пулчӗ. Олег Владиславович Чӑваш Ене тӑтӑшах килсе ҫӳрет, ҫавӑнпа республика ҫитӗнӗвӗсем пирки лайӑх пӗлсе тӑрать. Пӗчӗк бизнеса аталантарас енӗпе тӗрлӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Республика ҫӗршыври экономика министерстви уйӑракан укҫапа туллин тата тухӑҫлӑ усӑ курма пултарать. Чӑваш Ен хӑй ҫине илнӗ яваплӑха ялан 100 проценчӗпех пурнӑҫлать. Ҫавӑнпа та эпир сире шанатпӑр, яланах пулӑшма хатӗр, терӗ Олег Фомичев.